Ассаламу алейкум. 27 мая ду шуна, ворхӀ даьлла, 19 часов время. ХӀинцехьа телефон тоьхна Австрера цӀа догӀуш, микроавтобус юкъалучун Ford Transit, Мовзар бохуш водитель волуш. Не доезжая 12 километров до Невинномысска, машен йоьхна цига, двигатель чуьра даьтта охьа а оьхуш, сецна лаьтташ бу уьш. Цундела шена цхьа хила гӀо доьхуш вара. Ас вай цига, Ставропольский края представитель главы республики ву, Жебар бохуш. Цуьнга хаийтина, цо ша хӀинца хьажа а хьаьжна цига нах тӀекхочо хьожур ву аьлла. Но нагахь санна цига новкъахь вогӀуш велахь а, я цига цхьа юххехь велахь а, пассажираш бу цуьнца Австрера цӀа богӀуш. Цхьа вогӀуш а, цига юххехь цхьаъ велахь а, цига тӀекхача хьовшийша, нагахь санна шу юххехь цхьанхьа делахь а, шайн номер езахь оцу стеган, аша хӀара 8 928 002 56 56 номер тӀе телефон тоьхна, оцу стеган, оцу Мовсарийн номер ехча, номер лур ю шу, Апти бохуш ву шуна хӀинца оцу телефон тӀехь на связи. Хьовсийша шаьш тӀекхачалахь хӀинца цхьа. Дала аьтто бойла. ХӀара гӀо деш дерг шу ду шуна, тхо диспетчерш бен дац шуна на самом деле. ХӀара гӀо деш дерг вай адам ду шуна, ша дерг. Ша верг ву шуна хӀокху хӀуманна дуй. Со вац шуна, кхин верг вац шуна, кхин верг вац шуна дуй. Цундела вай вовшех хьовсуш хилча цхьа хӀума хир ду, вай вовшех хьовсуш дац, тӀаккха цхьа хӀума хир дац вай.